I was a bad student, I guess. I didn't learn that word racism, or maybe we were just not taught in our school. This word called racism, and I faced that in Iceland. It was not making sense to me that people hating each other. Because Nepal, we are all foreigners. We hate each other, but we never tell anybody to leave my country, go home. So I tell people sometimes, like, this is a big planet, this is our home. Yeah, maybe this is your country, but I have right to be here. If I'm behaving, if I'm following your rules, it's your house, I am welcome. Hvað aðlögun? Hvenær ertu orðinn partur af þessu nýja samfélagi? Hvenær ertu full, hvenær þið tekið og hvaða kríteríur ætlum við að nota? Það þegar þið boðið heim til annarra Íslendinga, eða þegar þú ert farin að tala íslenskuna hreimlaust, eða það til dæmis bara þegar þú situr við sama borð og aðrir Íslendingar, hvað það launakjör? Já, þegar stórt spurt. Það nefnilega þannig að innflytjendur standa ekki jafnfætis heimamönnum á vinnumarkaði. Þeir vinna meira fyrir lægri laun og oft nýtist menntun þeirra þeim ekki í starfi. Að vera með háskólanám, 4 ára háskólanám, viðskiptafræðingur og fara í að skúra og smyrja samlokur ekki gott. En stundum virðist bara ekkert annað verið í boði. Ég fór að skúra, taka til, smyrja samlokur nætunar, afgreiðslustörf og allt svona sem í raun og veru fyrir mig var bara heila dauð vinna. Ég þurfti að fá verkefni eftir háskólamenntun, þú getur ekki endast lengi í svona störfum. Og þegar ég fór að leita þá var bara nei, það þurfum ekki íslensk. Í dag að Ístey aðalbókari hjá verktakafyrirtæki í Kópavogi, svo það rættist úr hennar málum, reyndar eftir að hún bætti við sig íslenskri háskólagráðu. En ég verða alltaf útlendingur, ég veit það. Það alveg á hreinu. Ég þarf að sanna mig tvöfalt að ég get gert. En Ístey ekkert einsdæmi. Það hafa fleiri verið í sömu sporum. Til dæmis Rosenda sem hafði lært hagfræði í Kólumbíu. Og ég fór að leita alls staðar og meira að segja ein banka þau sagði, nei, þetta vinna fyrir Íslandingar, ekki útlendingar. Þegar, ok, takk að fyrir. Svo I'm working in nursing home and I am a regular worker and I can't use my professional education at my work now. Ég bara breyta því ég fer ekki aldrei aftur að vinna. Að spyrja að vinna eins og hagfræðingur. Ég fór bara að vinna eins og þroskahjálp. Sometimes I see a situation when I can do something and I must take it my hands back. Erla Sólveig Kristjánsdóttir og Þóra Kristjánsen rannsökuðu samningsstöðu útlendinga með háskólamenntun á íslenskum vinnumarkaði. Okkur langaði til að skilja hvers vegna þetta frambærilega fólk með háskólamenntun væri ekki að vinna í störfum við hæfi eða sem passaði við þeirra menntun. Þær tóku viðtöl við 12 háskólamenntaða innflytjendur og í ljós kom að það sem helst kemur í veg fyrir að innflytjendur komist áfram á vinnumarkaði skortur á tengslanetti, fordómar og svo íslenskan. Sumir sem voru ráðningar þeir þurftu ekki að kunna íslensku. Þeir áttu að leysa ákveðin verkefni og áttu að vera í alþjóðum samskiptum. Þannig að rauninni var ekki krafist þess að töluðu íslensku þegar komu hingað fyrst. Samt var til dæmis á fundum og starfsmannafundum, þeir fóru alltaf fram á íslensku og eins þegar voru að skrifa samninga, þegar voru að reyna að semja sinn hag, að þá voru samningarnir á íslensku. Þau upplifðu að þau væru svolítið verið að svona ég fengi að þau alltaf vera að sanna sig og sýna fram á að þau gætu nú gert það sem að starfi gekk út á. Frekar heldur en að verið að skoða að þarna kemur einstaklingur með annan bakgrunn, reynslu erlendis frá, menntun erlendis frá. Getur það ekki nýst okkur einhvern veginn? Sumir sögðu líka íslenskan, það bara til ein íslenska og það íslenska með íslenskur hreim. Eins fannst mér sláandi að nokkur þeirra höfðu verið bara svona fremur sátt með sína stöðu þar til þau oftast fyrir svona einhverja slysni komust að því hver kjör annarra í fyrirtækinu voru
og þá komumst við að því að þeirra eiginkjör voru mun lakari sérstaklega heldur en Íslendingana. Margir innflytjendur eru á lægstu töxtum meðan að heimamenn eru á markaðslaunum. Heimamenn virðast semja hærri laun en kjarasamningar segja til en það geta innflytjendur síður gert. Það er að segja að þeir fáir höfu vinnu til þess að semja kaup og kjör fyrir. Það skipta engu máli hvort þú menntun, reynslu, það skipta engu máli. Stundum bara nafni þitt bara fyrsta stopp á leiðinni til að ná vinnu. Xavier er sprenglærður. Hann er með tvennskonar lögfræðipróf frá Barcelona og mastersgráðu bæði frá Spáni og Íslandi. Þar að auki hann leiðsögumaður með kennsluréttindi og meira próf. Samt sem áður var ekki hlaupið að því að fá vinnu á Íslandi, að minnstakosti ekki á hans sviði. Bara mála hús, ég keyrði líka kjöt, alveg bara hamborgara út allan bæinn og það var alveg gaman af því. Og ég eldaði, ég vaskaði diskur, ég var að þjóna, ég var að þrífa. Það er sem sagt ekkert endilega erfitt að fá vinnu ef maður sættir sig við ósérhæft láglaunastarf. En ef maður vill fá vinnu sem hæfir menntun, þá vandast málið. Mér finnst íslensk samfélagið ótrúlega opið og tilbúið að taka á móti fólki og allt. En núna upp á síðkast eftir að ég hef útskrifast með háskólagráðu, allt í einu ég, jafnvel ég get staðhæft að þetta kannski líklegast fyrsta skipti að síðan ég flutti til Íslands, að ég að mæta ákveðnum fordómum. Davor er héraðsdómslögmaður með meistarapróf í lögfræði frá háskólanum á Bifröst. Þegar maður byrjaður allt í einu að koma, hvað að segja, hvernig að lýsa, á allt annað level. Því að ég ekki lengur í einhverjum láglaunum störfum, grunnstörfum, heldur ég að sækjast eftir fleiru, jafnvel einhverjum stjórnendastörfum. Þá bara svona hálfpartinn tilfinning stundum, býttu nú við, þetta gengur ekki alveg. Það náttúrulega grátlegt að því við búum í þessu litlu landi og fámenn þjóð að við ætlum að nýta okkur allan þennan mannauð sem við höfum. Og við erum með fullt af fólki eins og í þessari rannsókn sem komu hérna fyrir hrun, þau komu af eigin vilja. Þau vildu koma til þeim fannst það spennandi verkefni að koma í nýtt land, full af áhuga að nýta sína þekkingu. En þegar þau koma bara alltaf og ganga alltaf á vegg, að þá gefast maður ekki upp og það finnst mér svo sorglegt að við séum ekki að nýta þetta. Ég hef oft sagt til kona mín að við erum ekki bara flytja aftur til Barcelona. En þegar þú giftur eða jafnvel þú skal bara fjölskylda þú þarf að bara hugsa ekki bara fyrir sjálfan þig, það líka fyrir restin. Og ég hugsa sem þetta miklu betra land fyrir þau alveg. Við erum kannski svolítið þröngsýn. Við erum náttúrulega bara núna síðustu 10 árum hefur innflytjendum fjölgað helming. Þetta hraðar en öðrum Norðurlöndum. En við erum samt svo ný. Við erum eiginlega svona á frumstigi eiginlega í svona fjölmenningarsamfélagi. Þannig við erum bara að læra. Núna miklu fleiri innflytjendur sem koma hingað og við erum misjafnir, alveg eins og Íslendingar og almennt séð og gengur og gerist. Sumir eru frábærir, sumir kannski eru ekki svo frábærir og sumir eru alls ekki frábærir. Og þetta eina sem ég segi alltaf, við þurfum bara að passa að alhæfa ekki. Já, það sömu orð er erfitt, en ég hef alltaf verið með vandamál með að segja róleglan eða rogleglan. Lögreglan? Já, róleglan. Þetta verður bara alltaf erfitt að segja þetta. Getur ekki bara svindla og sagt leggan? Já, núna er ég búin að læra það með að vera kringum allt íslensku vinkonur, þá enda ég með að segja bara loggan. Ömmur eru alls konar. Þær eru stórar og litlar, langar og stuttar, en einhvern veginn virðast þær hafa tilhneigingu til þess að vera óskaplega góðar. En það eru afar líka. Í þessum þætti hittum við austurískan afa sem heitir Ernst Kettler og matargerðin með honum byrjar út í garði. Þetta bara hundsúri hérna, ekki? Því súrara hann því betra.
súpan má ekki vera of stór, laufin. Það kemur rambræð. Það má ekki vera frostbitin, líka rambræð. Því minna, því súrari verður hann. Er þetta allt í lagi í súpuna? Það held ég smakka. Finnst það súrt? Ernst kom til Íslands í ævintýraleit með 2 austurískum félögum sínum árið 1963, ekki nema rétt rúmlega 20. Vinirnir fengu far með íslensku skipi frá Grímsby til Vestmannaeyja. Eftir vikudvöl í Eyjum fór Ernst á ball í samkomuhúsinu og bauð þar stúlku upp í dans. Til þess að gera langa sögu stutta leiddi það til þess að hann býr enn á Íslandi, hálfri öld síðar. Þegar okkur ber að garði hann í þann mund að fara að sjóða austuríska hundasúrusúpu. Þannig að byrja hérna með því að ég með heimþrá. Við byggum í Vestmannaeyjum þá. Ekkert að gera, maturinn hérna var ekki hérna á mínu skapi. Svo ég leit í kringum mér hérna og var að hugsa hvað get ég eiginlega gert fyrir utan vinnuna. Upp frá því fór Ernst að stíga sín fyrstu skref í matargerð og aðalega austurískri, svona til að bæta úr heimþráni. Í mínu hérað var notað allt úr náttúru eða meira eða minna. Það var náttúrulega ekkert kaupfélag og ekki neitt, jú, smábúð var til, já. En yfirleitt var þetta sótt allt úr náttúru og matreitt heima. Við byrjum þá hérna fyrst hérna náttúrulega góðan slatta og smjör. Og svo kemur laukinn, smáskorinn, 2 lauka. En þessi uppskrift, hvaðan kemur hún? Hún kemur trúlega úr austuríska keisaratíma. Sem sagt á 19. öld eða eitthvað svoleiðis. Og mér var send þessi bók fyrir mörgum árum, Österreichische Küche. Ég er búinn að meðhöndla þessi bók núna hérna og elda hatt upp í 50 ár. Og með alls konar uppskriftum og það breytist ekkert og hérna súpan sem ég er að elda núna, hérna hundasúrusúpu. Sauerampfersúpu. Sauerampfersúpu. Látum þetta heitna vel og við getum byrjað bara með því að skera hérna hundasúru. Hvað heldur þú borðir þetta oft á ári? Tvisvar. Bara þetta tímabundin vegna þess að komið fram á sumrin þá þetta óætt. Sko, ef maður borðar hundasúrun hann súr. En þegar súpun til, það kemur allt öðruvísi bragð hérna og eitthvað súr bragð eftir en samt ekki eins og hráan. Ég get eiginlega ekki útskýrt það, hvers konar bragð þetta En sumt fólk finnst það alveg, þetta alveg villus, aðrir bara þolað bragðin ekki. Ok, þá heldur þessi laukurinn hérna nú cirka bát rétt. Þá bætum við hérna hundasúran við. Þetta var eiginlega fátækralandur í Österríki. Fólk fór bara út og tíndi hundasúru, lauk var til og vatn. Það er ekki meira salt og pipar búið. Áður að setja vatn úti og súputeining, þá setjum við smá hveiti og þetta, maður ræða eiginlega þetta hvað súpan verður þykk. Já. Eftir hvað þú setjum mikið hveiti? Hveiti, já. Ok. En þetta ilmar vel. Hefur þetta nokkuð tíma fundið svona? Það held ég ekki. Þetta er eitthvað alveg nýtt. Alveg nýtt, já. Ok, þá setjum við lókinn á. Læta þetta cirka 20 mínúti hérna að malla, ekki bullsjóða. Að þeim tíma liðnum sest fjölskyldan að borðum og gæðir sér á hundasúrusúpu með sýrðum rjóma og brauðteiningum. Það er eitthvað við svipinn á yngri kynslóðinni sem segir manni að kannski þurfi maður að smakka súpuna nokkrum sinnum áður en maður kann almennilega með hana. Svona eins og með ólívur og sushi og viski og svona. Við erum mjög þakklátt fyrir að íslenskt þjóðin hafi tekið okkur hingað til landsins. Elsa Dung Ínudóttir var 6 ára þegar hún kom til Íslands.
Fjölskylda hennar var á meðal þeirra 2 milljóna Víetnama sem flúðu hörmungar og sára fátækt í heimalandinu á árunum eftir Víetnamstríðið. Lítið lát á fréttum í fjölmiðlum af flóttafólki og þeim hörmungum sem yfir það dynja á flóttanum eða vonleysinu sem síðan fylgir langri vist í flóttamannabúðum, oft við þröngan kost. Þessi ríflega 23 ára gamli lestur Helga H. Jónssonar fréttamanns á sér samhljóm í nútíman. Þá eins og nú lagði fólk á flótta á mistryggum bátum yfir opið haf í vonum betra lífi í nýju landi, bara á ólíkum stöðum á hnetinu. Talið að 100.000 hafi drukknað á Suður Kínahafi á þessum árum, en aðrir voru heppnari. Fjölskylda Elsu var á meðal þeirra 60 Víetnama sem íslenska ríkisstjórnin bauð að setja stað hér á landi á árunum 1990 og 91. Og á leiðinni frá Keflavík í bænum, við sáum náttúrulega bara hraun og fjöll og það var ekkert neitt hús. Og það var eina sem ég man að mamma mín grét rosalega mikið. Og við foreldrar mínu sáum fram á því að það væri annaðhvort lifðu við, að það þurfi að flótta, fara í burtu frá landinu, annars myndu þau aldrei geta að gefa okkur betra líf. Og það er ástæðan af hverju við fórum í burtu, tókum sjansinn á því og þarna í rauninni vorum við annaðhvort deyjum við allir saman eða við lifum allir saman. Elsa og fjölskylda hennar höfðu komist sjóleiðina til Hong Kong þar sem þau höfðu búið í flóttamannabúðum í 2 ár þegar þeim var boðið að setja stað á Íslandi. Ríkisstjórnin hefur jafnan falið Rauða krossinum að velja það fólk sem hingað kemur og hjálpa því við að koma sér fyrir. Í vor fóru starfsmenn Rauða kross Íslands því til Hong Kong til þess að ræða við það flóttamenn sem áhuga hefðu á því að setja stað á Íslandi eftir að hafa flúið áttaga sína og haldið út í óvissuna. Við reynum að finna fólk sem við teljum að muni spjara sig hér á landi. Náttúrulega hafði ekki hugmynd hvað land þetta var. Vildi náttúrulega bara sjálfsög bara fara út frá flóttamannastöðum, tók bara það tækifæri til að fara bara í burtu. Og síðan komum við hingað og það náttúrulega var rosalega vel tekið á móti hópnum. Alveg ofboðslega vel og ég er ennþá þakklátt fyrir í dag hvað Rauði krossinn hefði verið okkur rosalega kær. Þótt móttökurnar hafi verið góðar, segir Elsa að viðbrigðin hafi verið mikil. Þetta var rosalega erfitt hjá mér fyrst, en í dag er ég rosalega, ég á allt, eins og ég segi, og ég ætla að gefa börnum mér allt sem ég á. Við vinnum rosalega mikið og það er rosalega mikið lagt á að fólk vinnum mikið og eignast hlutina. Við erum ekki að taka lán, við borgum allt til þess að börnin okkar fái það. Þú veist, uppeldi hér, þetta er svo allt öðruvísi á Íslandi heldur en úti. Við erum tilbúin í hvaða vinnu sem er. Þetta er eins og með mig. Ok, ég náði ekki að mennta mig hér á Íslandi, en ég næði að mennta mig með öðru sér hátt. Og þá á Elsa við vinnuna sína, en hún sinnir heimaþjónustu fyrir Kópavogsbæ. Þetta er í rauninni mín menntun. Þetta er mín menntun að fara inn á heimili hjá eldri borgar. Að fræðast hvernig fólkið er. Hvernig er lífið hjá fólkinu. Og þetta fólk í rauninni var rosalega sterk fólk. Og við unga fólki þurfum að læra frá þeim. Og við í rauninni skal ég segja, höfum allt of gott. Þar að auki segist Elsa vilja vinna vinnu sem gerir henni kleift að gefa tilbaka til samfélagsins sem hafi tekið á móti henni fyrir 25 árum. En hvernig er það þegar þú ferð og hittir inn á heimili hjá fólki sem þú ekki hitt áður? Já. Mætir þú einhvern tímann tortryggni? Já, ég reyndar ég kannski skilði rosalega vel. Fólk í rauninni horfi á mig sem öðruvísi útlit og segir enn og aftur einn útlendingur sem talar ekkert íslensku. Þegar þú komst til mín alltaf fyrst þá kannski hugsaði ég eins og margir aðrir. Einhver frá Einhverju frá Asíulöndum, já. Eitthvað svoleiðis. Enn og aftur. Já, það bara datt mér fyrst það sem ég hugsaði, svo bara var ég ekki búin að tala við henni í 10 mínútur og þá var það farið. Sem leiðir ég opna mig. Nú, talar þú íslensku? Já, mín kæra. Og þá einhvern veginn kemur þessi viðbrögð allt öðruvísi. Elsa segist hlakka til að mæta í vinnuna á hverjum degi, enda eigi hún þar marga vini. Eftir að fjölskylda Elsu settist að á Íslandi hefur ættboginn vaxið. Ekki bara vegna þess að nýjar kynslóðir hafa orðið til, heldur líka vegna þess að frænkur og frændur fluttust hingað frá Víetnam. Móðir mín er stórt tré og undir trjánum
eru fullt af rætur. Við erum alveg 30-40 fjölskyldu, barnabörn, börn, frænk og frændur og það er hún sem byrjaði og það er hún sem stendur þarna í miðjunni, stórt fallið tré, út frá því koma öll þetta fólk. Sem í rauninni, við erum ennþá, móðir mín er ennþá að þakka fyrir, eins og ég segi, biðja til Guðs og þakka fyrir það sem við höfum í dag. Öll fjölskyldin heil, góð og bara mjög þakklátt fyrir. Ég myndi segja að þetta væri mitt heimaland, en maður má samt ekki gleyma því hvar ég kem frá. Elsa segir að móðir hennar sjáu til þess að hún og systkini hennar hafi sögu fjölskyldunar hugfasta. Þannig að svo er hún alltaf að minna okkur á að muni það. Við erum hér á Íslandi. Það er Ísland sem gefur okkur þetta líf. Framlag Færeyingsins Marentzu Poulsen til íslenskrar matarmenningar er óumdeilt. Áratugum saman hefur hún lagað smurbrauð ofan í svanga maga af þvílíkri kostgæfni að leitun er að öðru eins. Takk fyrir smurbrauðið. Hinn 21. september komu 34 nýjir Íslendingar til Keflavíkurflugvallar eftir 40 klukkustunda ferðalag frá Malasíu. Þetta var 11 árum áður en hópur Elsu Dung kom til landsins. Kona að nafni Nanna Nien man vel eftir þessum degi. Þetta, já, hún. Já, sjá þig, já. Hann er þú og Pétur? Já, Pétur, já. Já. Gunnar. Gaman, sjá svona. Fyrstu mánuðina bjó fólkið allt saman í húsi vestur í bæ, þar sem þröng var á þingi. Á meðan fékk það íslenskukennslu í námsflokkunum og fræðslu íslenskt samfélag. Ég held að það hafi verið mjög erfitt fyrir mömmu og pappa, til dæmis. Af hverju? Veðráttan aðalega. Og já, við lentum náttúrulega vetri til. Og maturinn. Það var náttúrulega ekki hægt að fá neitt svona það sem þau voru vön. Ég sé að það var til hrísgrjón. Já. Það voru Uncle Ben's. Já. Það var alveg hræðilegt. Hræðilega minningar Uncle Ben's hrísgrjón. Já, það? Já. Það er ekki góð hrísgrjón. Nei. Óli var í hópi þeirra sem komu árið 1979, en hann var ekki nema smá polli þá. Þetta gæti verið bara ég. Já, ég kannast aðeins við þennan. Ég hef hitt þennan. Þangað til nýlega rak Óli veitingastaðinn Asíu á Laugaveginum með foreldrum sínum og bróður. Hvað varst annars gamall þegar þið komu? Ég var 5 ára. Þú varst 5 ára? 5 ára, sko. Og manstu eitthvað eftir þessu? Nei. Ekki neitt? Nei. Fyrstu minningarnir er bara því ég var að renna mér nakinn í Vesturvöllunum, sko. Á rennibrautinni. Já. Já, þú manst eftir því? Já, ég man eftir því. Í dag er Óli 3 barna faðir og býr í Mosfellsbæ með börnum sínum og konu. Hún er íslensk. Já. Kemur frá Vestur-Húnavatnssýslunni. Jæja. Rætur þaðan. Já. Hver kynntust þið? Við kynntumst á djamminu. Eins og svo oft? Eins og svo oft, já. Já. Korter fyrir 3. Nei. Það er eitthvað óskaplega íslenskt við þessa litlu sögu, enda segist Óli líta á sig sem Íslending. Hann hugsi á íslensku og hafi búið hér síðan hann mann eftir sér. Það kemur fyrir að maður svona, kannski í stórum hópi, á svona kappleikjum eða á þá finnst maður vera svona kannski svarti sauðurinn. Þá er maður kannski eini útlendingurinn í hópnum, sko. Eða eini svona öðruvísi. Það svona kemur fyrir, en það er ekki oft, sko. Það er bara gaman. Ég held að allur þessi hópur, allir þeir sem komu 70 hafi vegnað bara mjög vel. Mjög fljótlega þá fór fullorðna fólkið að stunda sín eigin viðskipti. Aðallega í veitingabransanum. Segja má að koma víetnamsku flóttamannanna hafi gjörbreytt veitingahúsaflórunni á Íslandi á sínum tíma. Þetta var mjög nýtt fyrir Íslendinga.
Það var svo lítið lítið til held ég, skilst mér. En núna er þetta allt öðruvísi, sko. Það er hægt að fá allt í dag. Samkvæmt nafnalögum þess tíma þurftu innflytjendur sem fengu íslenskt ríkisfang að taka upp íslensku nöfn. Þetta hljómar voða vel bara, öll nöfnið. Þetta var líka valið þannig að það væri auðvelt að bera það fram. Ekki erfitt sko fyrir okkur og þetta var svona stuttnöfn og já, ekki erfið. Jó, heiti Nanna. Hvað hérstu áður? Hvað áður? Hvað hérstu í Víetnam? Hvað var nafnið í Víetnam? Já, ég heiti Ngá. Gá? Ngá. Já, okkur var gefið öllum íslensk nöfn þegar við komum. Og það var þannig bara, það var bara gert og þannig voru reglurnar, skilst mér. Hvernig var það gert? Hvernig var ákveðið að þú skildir heita Óli? Þetta var ábyggilega gert bara í bakherbyggi, reykmettuðu bakherbyggi. Eða einhverjum nefndum. En þetta tókst vel. Ég myndi ekki vilja breyta neinu í dag og ég held að allir þeir sem fengu nöfnið, þeim líka það bara mjög vel. Í næsta þætti Róta fjöllum við birtingamyndir innflytjenda í fjölmiðlum. Sem eru ýmist flokkaðir sem hetjur, fórnarlamb eða afbrotamenn. Við förum í fjölskylduboð hjá bandarískri ömmu. Ég ætlaði að vera hér bara 2 ár. Og hittum nepalskan skagfirðing. I was lucky from the beginning, from the day number 1 till today. And not everybody are lucky. Lói